extend sākashapna kajina ithumna sākakhui maningmana. Church li active member tarākha leingasaka, kala Varewui sokhamiwui ngachaili hi hakmeikap kaji akhana da shānkhuiya. Aja church wui alungli Board of Trustee wui eina haophok jiakha Board of Trustee mi chiko, Church Council 37, choir 40, Sunday School staff 15 shukha, kala department kachida achingli ot sāda khalei hi mi 50 shukha, tang tangli coordinator sāda khalei hi mi 60 shukha jiakha, church li active sālāk eina ot sāda khalei hi mi 210 shukhana. Kala hili langmeikharda zingkum zingkumwui project li hili makachang ayarwui eina hosang kakhui hi mi 50 60li langchinga. Chithākhava church li zingkum akhali active sālāk eina ot sāda khalei hi 260, 270 hina otram ngathui. Ithumli active member hi mavātngasaklākmana. Saikora hi Varewui sokhami achak akhana kaji shānkhuiya. Khamiwui apongli church wui member bing ningtonglāka. Kala hithāda ningtonglāk kahai, mi tarākha haikhami hi Varewui sokhami akhana, ithum ningshisa. Plan and program li lan ungchangda khalei hi church member bingwui eina kachungkha 90% and above hi member bingwui eina ungkachangna. Chieina hithāda laolāk eina mi tarākha haikhami chiwui manga eina ithum hi hithāda pheikar khuikashapna. Ningtonglāk eina otram ngathummida khalei, ningtonglāk eina lan eina chikatmida khalei nathum saikorali, aja zimiksho Foundation Day hili church wui ningkashi phongkashok eina ngasoda Varewui sokhami chi tāshungmiranu kaji hi hāngda lei. Kala live stream hiwui advantage khuilaga church li rida otram ngathukahai nathum saikorali wish sāda lei. Hili associate pastor sākasābing, home missionary sākasābing, outreach missionary bing, staff sākasābing, Board of Trustee li zangkasābing, council member sākasābing, department wui azingli otram ngathummikahai saikora, tang tangwui coordinator sāmikahai saikora, kala plan and program implementation li part khuimikahai nathum saikorali salam khami eina ngasoda nathum khalei pam kachida Varewui sokhami chi tāshungmiranu. Aja church na hiyākha hakda pheikar khuikashap hi nathumwui atamli nathumna mapi mapamla chikat khami, yong khami saikora chiwui vang eina hithāda pheikar khuikashapna kajina. Kala ningshilāk haira kaji hi church wui mathun eina hāngluishitda lei. Zingkum 13 ngareiunglaga ithum mi kachivana sāmikahai, church li sāmikahai, kachichāli mirinli sāmikahai saikora chiwui vang ithum ningkashi mirumsa, saikorali sokhamiya kala khamahaiya zimiksho ngasāranu. Ningshilāk haira. Ara ithumna Varewui kharing kathara tui pāngarumsa. Nehemiah chapter 1, verse 1 to 4 li hithāda kapihaida lei. Hagaliawui naomayara Nehemiahwui tuina. Zingkum khamaga kum ngaphei kachāng ina Susa keinungli pamlakha, ichinā Hananina Judahwui mi kaikhali ngasoda rārāsai. Kala ina raithā kahaiwui eina ngathishok kahai ringda khaleibingwui pongli, kala Jerusalemwui pongli athumli ngahāna. Chieina athumna hānga, raithā kahaiwui eina ngathисhoklaga ramli. Aja program haokaphok eina thuilaga, laa sāda khalei azakbing chi yang, board wui, council wui, kala missionaries bing, katongawui mathang mathang amu chi yangtākha ningli, ning mayunglāk kajila. Arui hili chithei kahaiwui lungli, makapai kachungkha leifui, tailāk eina, ishiwui care group wui leaders bing tang tangwui kachungkha mention masākharar, kala azak amu collect masākhuikhararla kachungkha lei. Ithumwui church hi haokaphokli changkhangarum mangasotnao kaikhava, athumwui ot kupsanghailaga, Varivarāwui mangāli vāthuikahaibingla leida lei. Ajala ithum hiyākhali Varivarāna haimilaga, hikathā zimiksho hi phaningung khangasak, ali masot khami, seihā kasā atam, ali khokharum atam hi chikā khami kaji hi Varivarāli kachungkha ningshiko. Ishi lockdown hi leikahai tharan live stream eina haophoklaga, thāda sārāshum kajiwui alung chili, hili mi kachungkha makazippai thuda ithum mati phangā, mati phangā kakazip hili apong ngatei ngateida athangla mention sāhaira. Seihā kasā eina, participation eina, comment kapikharā eina, apong ngatei ngateida katom khami ngachaili, hiwui worship place hili, thāda ina chānjam sāda, achon nang Father's Day li ahom eina Doctor Achingna Father's Day wui special cake chi khuirāmirāsai. Sunday kachungkhali, Taomasotwui apreiva athāna, awui shimli ana hāngkathei, ngarānkathei kachungkha shida hili chihorāmi. Aja ishiwui Foundation Day hili, Doctor Akhuiwui apreiva, Doctor Angelica na special sālāk kahai cake la chihorāmiluidalei. Materials pa chili, kashai kashak pa chili, ina matailāk eina focus sālaga kahāng maningmana. Kha ithumna hithāda Varivarali khokharumwui alung chili apam ngatei ngateida pamsāisila, ithumna katommida khalei, ngarummida khaleiwui azak hi kathāda chitheingarok khala kaji hi church wui lungli otram ngathalaga ringphālāk kazanga. Varivarali kachungkha ningshida masot chigatdalei. Hili pamda khalei Somi azak matheilākrangra. Hili thāda technician akha sāda technical wui ot hi ana singmi ngachonda khaleina. Jimmy la ngachondalei. Songyamva azak theithei chidalei kha, athumbing hina panglāk eina atam kachida mapi mapamla hotkhanā manga eina hila smooth sālāk eina ithum zatpaida khaleina. Ithum aja Foundation Day hili khi matuisi khala ngateihāng kahaiya khangatei mamatuiluilara, ithumna matuirāda khalei chi ngashun khuiphunglaga zatngai kajina. Achon nang Sunday li ithumna Ezra wui maramli matuikahai chi, chiwui continuation na. Aja hi Nehemiah. Ezra na khikhali Jerusalem li ungzang kahaiwui thi, zingkum 13wui thili Nehemiah la ungzangluida khaleina. Chieina athang Ezra na haophok kahaiya, Zerubbabel longna haophok kahaiya otbing chi makapei chi latluida, Varivarawui pāng china Nehemiah wui mirinli parmilaga latluida continuation, ithumna Nehemiah chapter 1 wui eina athang kapā samphanghaira. Ngaraikacha awunga Artaxerxes hi Ezra wui atamlila, ana Ezra hili khipākhala da machutlaga, Varivarana kasat khamiwui alungli, chiwui masāpeimada khalei chi sāpei phalungra kaji tākam eina alila chihong kajina. Chiwui thili ajala Nehemiah hili awunga hiwui khamayā zanglaga chihonga. Mikumo okathuili avana pharāta kahai nao katongwui shongza hi kachap eina haophok kajina. Machapla pharākatā, pharātailaga makachap nao kaji hiya, doctor bing, nurses bing, kala ava avābing, nganingda khaleibing vangva chi concern kahak khangasā kahai. Nao hina chapda khaleiwui kakhalatpava kharingna. A hi ringdalei, akhak masok mangacheela pharāta kahai stillborn, thāda pharāta kahai nao kajiya, kachida iwui khananglāk kajida. Mirinli pharāthangwui eina chaplaga, ithum hi rarsang mamanda apong ngatei ngateida, ithum kachap mirinli ringsera ithum hi. Nawui kaphaning maungshungwui vangla, nawui ngasotnao khangapakwui vangla, shimkhur khangapak vangla, fail kasāwui vangla, kaphaning kakaiwui vangla. O, chi maningakha shimkhur leisālaga naongalāvana khangateili fuhaora da ngapak kahai vangla. Apong ngatei ngateida okathui apam hili leida khalei mikumo ithum hi chapser kajida. Aja ithumwui mirinli, aja atam chang hili, nana nawui shimkhurna, nawui church na, nawui ramna chapda khalei, matailāk eina shifuda khaleiwui maram akha chi khira do? Kachung atamli ithumna chapda khalei hiya, ithum phasāwui, ikhalattawui ningkachāng chili focus sālaga ithum chapngarok kaji. Kha aja zimiksho ithumna matuingarumki kaji, ithumna rinlaga yanglaga awui mirin hili ngachānlaga ithum khalatta ngaheoki kajipa hila, ana chapda khalei hi, Varivarana kapangkhui kahaiya yur, Abrahamli hokhuilaga yur sākāmilaga, Varivarana semkakā yur hi vang ana chap kajida. Jerusalem hili Babylon eina ungta kahai arui zingkum 90 kāhaora da. Hiwui alung hili aruila khareli thuikahai atamli, Zingkum 100wui mangāli, Varivarana hokhuilaga Israelnaobing hina ali ningtongda faithful makasāwui vang eina, kachot kachāng chi samphanglui, samphanglui, samphanglui jilaga khanaowa sāda, raithā kahai apam hili Babylonli khuivālaga, Cyrusna chihonglaga, mathān thupthup eina altar chi ungsemka, foundation chi sem, zingkum 16 break leilui, chieina temple chi sākālui, temple chi sākālui, khamathān chi shimānluihao, chieina Ezra unglui, laga athumli ungmathotluishit. Laga ara ana unglaga zingkum 12 sukhamtakluihaira ti. Hiwui thili Nehemiah hi chihonglui sila. Nehemiah kaho, arui chapda khaleiya mayarnaopa hina matailāk eina khiwuivang chap jikhala jiakha, ava Jerusalemli mapharāmana. Ali Babylon ngaleili pharā kajina, ara Persiawui awungawui azingli otram ngatha kajina. Ngaraichāda Ezrala ayarli pharā kajina. Kachithā sālala, ithumna Psalms wui lairikli kapā chithāda chang, Israelnaobingwui vangva, hili kathāda hāngkhala chi, "If I forget you, O Jerusalem, may my right hand forget its skill. May my tongue cling to the roof of my mouth if I do not remember you." O Jerusalem, Varivarana awui ming parkhavai vang kapangkhui kahaiya keinung, nali ina malaihaoni kaja, iwui yapāng hi thihaoranu jikathāna. Ana sākathei chi shimānhaoranu. Iwui amale hina morchaiwui atung chili kamanui thuihailaga akhak masokluiranu. Chiyākha sakta Jerusalem hili khui. Varivarana kapangkhui kahai city na. Varivarana ramphong ngasakhai sālala, Varivarana chili keinung haophokli ngasaka, chili mi mayāsangli ngasaka, kha hili pamda khalei mibing hi, hibing hina pam mamānlaga Varivarawui lumashan khami chi malailui, malailui jihaoda. Chiwui vang eina, chi Nehemiahva ara chili miwui ngaleili pamlaga, thāda ngalang kaphei chi sālala, position lei kajina. Khayākalāk eina pam kajina. Awungali immediately awui ngalemli panglaga, awui pāng eina awungawui pāngli khalān ot sālaga, awungana shitsanglāk kahai. Maramva awungawui khaksui hi, awungawui kharing hili, Nehemiahwui shebawui saruk kachungkha chang kajina. Chiwui vang eina cup bearer akha sāda, awungawui kashak kazā katonga hi ana machapki kajina. Mashitsangkapaiya mili, chikathā apamli mapamngasakmana. Ava priest Ezra kathā maningmana. Kha ava secularly, awunga court li, otram khangatha mina kajina. Kha hikathā mipā hina, Jerusalemli, awui awo ayili Varivarana ngayar khami keinung chili, kala chili wungpamkhong sākā kahaiya David wungpamkhongli khanaoli Messiah na rāpamlaga okathui katongli ngatangkhuiki kachi apam hi, ava saklāk eina awui ningli phaning kajina. Chiwui vang eina achina Hananiahna awui ngalemli rālaga, ya, ichina samphang khaleoda chang, khangatei mangahān kajila. Kha Jerusalemli unglaga rākahai tharan, Jerusalem kathā khala kajila, ya, maishilāk eina leidalei. Phākola ngayāng sārailaga, veikhurla masākārangla pamdalei. Phāko makhaleiya keinung hiya maikashiya keinung. Aming khaleiya, mina khayākashi keinunga, mathālāk eina ngavei kazakzak sāra kajina. Joshuana thānlaga Jericho zangkhiwui chi ithumna theida chang. Mikumo shong eina yangkharā tharan Jerichowui city hi mibingna ngachilāk kajina. Kala hiwui alungli pamda khalei mibing hili sakta khāngkakāwui khamatai akha chiya, chili ngaveida khalei ashi phāko chi kapai kashā maningmana. Varivarawui matakhak kahaiya, awui mibingna ali masotmilaga Varivarali khokharum tharan, chikatā chi maningla, mikumowui pangshap eina zingkum kayākha masākahai kharar da. Chieina aming leilāk kajila. Kha Jerusalem, Varivarawui city, Varivarawui Vareshim khalei apam hili, hiwui phāko hi masāmana kaji pā chiya, significant hi suikatānda ve. Maikashiwui mirinda ve. Athum khalatta ngavei kakham makhaleiya khangachannabingna kaji. Chiwui vang eina hi kasā tharan, Nehemiahwui ningli sāchilāk haoda, manganingla pamzanga jiko. Pamzanglaga ana khi sādo jiakha chapa jida. Laga chiwui chapkahaiwui thili, chap mamānlaga ana khi phaningkhala, Varivara chili, kazingramli khaleiya Varivara chili ana seihā sāhaowa jida. Laga ana seihā kasā hi mathang mathang pākha a hi seihā kasā kala Jihudiwui thotchan katheimang maningla, ava kachangkhat Jihudiwui thotchan hi Varivarāwui tui china thei. Mosesli mikahaiya, Varivarāna mikahaiya lairik hi arui Haokaphok chapter 1 himangli maningla, aram chapter 9 chili kha Pentateuch katonga hi awui seihā kasāna cover sāsai. Judges bing chi cover sāsai. History, awungnaobingwui history katonga chi awui seihā kasā hina cover sākahai chino. Chieina ana seihā kasā hi Varivarāwui tui chili, "Remember the instruction you gave your servant Moses, saying, 'If you are unfaithful, I will scatter you among the nations,'" kajina awui seihā kasā chi mathang mathang haophokpa. Israelnaobingwui khamataiya problem, Varivarāna atam atamwui athumli kharit pāng parlaga, athumli ringā khangasakwui problem chi khamataiya chi khikhala jiakha, ningtongda faithful sālāk eina, chihānpailāk eina Varivarāna semkā khangaiya chikathā yur masemkā kharar. Mangāli nganingda khalei mili yanglaga, otli yanglaga, miwui tui chi nganālaga, ning hi wayward sālaga kazatdabing, Varivarāwui kathara yur akha sāda mathālāk eina preserve masāla defile sāi sāi kaji miyurbing. Chieina ana chi phaningunglaga, ya, Varivarā, nava faithful sālāk kahai, ningtonglāk kahai Varivarāna. Kha ithumbingva faithful masāthumana. Nana ithumli faithful sākhavai nawui rao Mosesli khami, ningkhami chi singmamanlaga mamayonrarthumana kajipa hi ana seihā sālu Varivarāna ana poi chi, ya, se Varivarā, nana kalumashanmida ili khayui kaja success chi khamilu, laga ina seihā sāda khalei hi ngahānkāmilu, khipāwui mangāli, mipā hiwui presence li kaji ana sheba sāda khalei Artaxerxes wui mangā chili seihā chi ngahānkāmilu da rimeida ava seihā sāhaira sāsidi. Atam akhali America li lairik mathemlāk kaji, class 5 fail sākahaiya, ina panching kaji, D.L. Moody eina Henry Varley da British wui revivalist akha hi ngayā pongda seihā sāi si. Ngathor ngakar khuikachan Henry Varley hina D.L. Moody hili khi hāngkhala kaji thāda hāngi si. "The world has yet to see what God can do with a man fully consecrated to him," da ana kahāng tharan kaja, arui okathui hina Varivarāli ningtongda 100% chikat kahai mi akhali shichinlaga Varivarāna khi sāshapkhala chi okathuina theifura yangfura kajipa chi ana kahāng chitharan, D.L. Moody na kathāda hāngkhala jiakha, "By God's help, I aim to be that man," ji. Varivarāwui lumashan khami mangā eina i mipā chi sāngai. Varivarāli otram khangatha kaji mashapmana. Varivarāli sheba kasā kaji mashapmana. Varivarāli kathei kaji mashapmana. Varivarālila otram ngatha, okathuila otram ngatha. Varivarālila ningyāng ungkhavai sā, okathui kameola ningyāng ungkhavai sā kaji chi mashapmana. Kha hili hāngda khaleipava, Varivarāna Israelnaobingwui eina ningkachāng kakahao akha chiya, thāda ningli ngayar kakhai achar maleingasakla ningtongda ali misang kahai mirin chili awui tekhamatei chi phongshokngai athumwui mirinwui vang eina. Kha Israel hina Varivarāwui tekhamatei chi ning makatongwui vang eina maphongshokrarlākthumade. Kha D.L. Moody va alairik themlāk machi sālala, ana 100% ana misanghailaga, i mipā chi i sāngaiye kaji kachangkhat kasā samphanghaoda continent khani hili manglāwui revival khamathuk kaji hi ana khuirālāk kajide. Hāngda khalei Nehemiah kajipa hi haokaphok hiwui eina yangakha, a hi humble sālāk kahaiya milāke. Ana awui humble kasā kajiya, awui pamkhong ana pamda khalei hili, kala ana sāda khalei otpam hiwui khayā kakā hiwui facilities li yanglaga, ava maokthuimana. Kha ava Varivarāna kapangkhui kahaiya secular apamli nganingsālala, Varivarāwui kaphaningli misang sārailaga, ana mamatungla Varivarāwui atungli kazata mi akha thāda ithumna humble sālāk kahai mi akha sāda thei. Kala humble sālāk kahai mi akhawui kazak akha, Vareshiwui azak akha chiya seihā kasā mi hide. Varivarāli khangashun, otshot kachivali Varivarāli seihā kasā kaji hi humble kasānaowui mirinna kajina. Thāda Nehemiahwui lairik shilāk kahai chapter 13 hiwui alungli, awui seihā kasā 14. Project hi mahaophokranglakha ana seihā sā. Kalala avā china mibing chili awungawui mangāli approach kavā tharan, mibing chiwui vang ana seihā sā. Ot chi sālaga kachot kachāng kharā tharan ana seihā sā. Ana kathāda Jerusalemli ungpai kaji tu jiakha, awui kakhanang chi sākakhaning maningthumade. Ana November, December atam hili, achināwui eina pao chi sākahai. Pao sāthangwui eina, ana seihā sāchinglaga April kachāng kharā atam hili, awunga mangāli ana kap chi phunglaga kavā tharan awungana, Nehemiah, nawui azak hi khangachā maningmane. Nawui mayan hi ina yangakha, nawuili wuklungli kakhanang leidalei, kakhanang maleiakha, nawui azak machithāpaimane jida, ala ngacheelāk haowa jide. Kha ana Varivarāwui mangāli nganinglaga, awungali khangachee chimang maningla, ana ngacheekhamei Varivarāwui mangā chili, awungali ana khi ngahānkā khala jiakha, ya, awunga, khisāda makhanang ashee do, iwui ichinā ngarābing, ramphok kahai apam chili Varivarāwui shim chi ungsākāluida, ali khokharuma miyur hi mayāsangluikhavai ungkahaibing chi, aruina maishilāk eina, yangkashibingna sākhayāngmi kahai phako chi masākāla, veikhurla maleilākla, ngavei kakham maleila okthuida lei je. Matailāk eina, physically, chiwui world chimang maningla, athumwui moral wui phako, spiritual phako, leida khaleiya, athumwui Jerusalemwui phako masākakāwui maram kachangkhatpa chiya, awui manglāwui phako makhaleiwui vang, awui moral wui phako makhaleiwui vang. Mirin hili, manglārinli, mathāda mangavei khamthura kaji mibing. Mirinli, awui manglārin chili pheisin sālaga, kharing kharakli, awui moral wui mirinli, mathāda mangaveithura kaji mi hi, lairik kayākha themlala, kayākha shānglala, kayākha panglala, palongra thāda chang, mashina phanlaga phanthuikahai thāda, neina khanukla khanuk khayāngkahai thāda, mirin hi khikha maningkachang kajide. Jihudinaobingwui problem chi, athumwui phako masākakā kaji, hiwui vang ana wukkhananglāk haowa. Chieina awungali chili kahāng tharan awungana, te ina khi sāmisi jido, khangahān tharan, totot ana Varivarāli seihā sākhui. Kachāng kathum mati hi seihā sārāshung kajine. Chithangwui seihā kasā chi sānglāk machimada leire. Chiwui mangā chapter 1 wui last li khayang tharan, Hey Varivarā, give your servant success today by granting him favor in the presence of this man, kajide. Ana poira sai. Kha awungana awui kakhanang rākathei mong chi, kakhanang theikhavai vākachitheiva maningmane ava. Genuine sāna khanang kajila. Chieina chi khangahān tharan, ana totot Varivarāli seihā sālaga, awungawui khamayā polaga, sai nana mayāmini chi, ishimli ungke, laga ngayāngkahai phako hi khaungsākā kaji ana pokhui kajina. Ana pokhuilaga, chili awungvula pamsālaga, zimiksho kayākha thangsangra, katharan hāngrāra kaji chi ngahānkā kahai chili, Varivarāna ali, awui tungli sokhami chi parmilaga, awunga china ngahānkālaga governor sāda, Judahwui governor sāda chihophungde. Laga ali khungli achonthang Ezra pava, ya, Varivarāna ili ngasomira, ngasomira jihaoda, awungali sai ngacheelala sipai milu da mapoleng kaji. Nehemiahli Persiawui sipaibing, officers bing ngayurlaga kachuiung ngasak kajine aram hi. Humble sālāk kahai mipā hi, seihā sālāk kahai mipā hi, aram chili unglaga, langsolāk eina, iya Persiawui court li awungali thang kachida ngathor ngachin phazā khangarum mapāne kajiwui, thāda philan chi khānglaga maungkazang chide. Khikha makhaning thāda, ichamcham kahai mi thāda, tangkhamang china ali furor ngasakhailaga, kasai eina leida khalei pao sākahai chi amik eina yangkhuikhavai ngayā atamli kapeiva kaji. Chithākahai katonga chi atheikhuilaga, ana aramnaobingli khararchan sā. Laga athang ana chapter 2 li awungawui apong mayākhami atamli ana hithāda hāngde. And because the gracious hand of my God was upon me, the king granted my request. Varivarāwui sokhami pāng eina ili parmikahai vang eina, awungana iwui request ngahānkākhamine kaji hi, aramnaoli horsakta ana unghānglui chide. And told them about the gracious hand of my God upon me and what the king had said to me. Mibing chili unghānglui chide. Ai, Iva theimasuilāk jite, ina hāngkathāda mayālapai da, ina iramwui vang hi sāmira, sāmira da mahāng kachila. Kha ya, Varivarāwui leikashiwui pāngli permida, iwui wuklung hili se, ina ram hili mapamlala, aja nathumwui maikashi hili ila zanglāka, ila khananglāk ko, i apam chili pam mamānlaga, iwui otpam, iwui tolop, iwui kashāng chili maphaningrarluimana. Kha he Jerusalem, Jerusalem nali malaihairakha, iwui apāng chi thihaoranu, iwui malei hi atungli manuithuihailaga morchai tungli tui mamatuiluiranu kaji chi, iwui ninglila peilāka. Jerusalem, Varivarāna kapangkhui kahai apamna da phaningunglaga, iva naongarābing, kha aja Varivarāna ili ngayurmida lei chi, i machut kachakchak ko, iwui sākathei vang eina i khaung maning ko, kha Varivarāna kasoda lei, Varivarāna ngayurmida lei chiwui vang eina i khaung ko kaji tharan, kasāngkha debate masāluimana. Kha katonga china, "Let us start building," jida. Semkāluishitsa. Ya. Tangkhul Church Delhi hi, ina hili kakā atamli, athum hili leikasā ngasotnaobing, khararnaobing hi, city hikathā apamli pamlaga, Varivarāna hokhui kahai miyur akha sāda, mi ithum laa sāda lei, seihā sāngarumda lei, atam atamwui samphangda lei. Kha Varivarāna ningkachāng hi, thāda ithumwui fellowship mang hili matangki jihaida. Kha Vareshi akha sāda ithumwui khalei khalei apam chili, New Testament li, ithumna sākakhui maning chi, Jishu Khristana haophokmi kahai church kaji hi proper orb church, full orb church leiphalungki jihaida kajipa hi, khayei ngaroklaga seihā sāhaira sai, meeting la sāngarok haira sai kajina. 2007 li, Varivarāna chi azak eina ungthei ngasaklaga, Tangkhul Church Delhi hi, ichum, thāda ithumwui atamli common sālāk eina fellowship church, fellowship church kaji, i aruila phap chākha matānamana khili fellowship church. Chumlāk eina ithum laa sālaga rākhangaruma, fellowship leikapaiya, thāda seihā sākapaiya apam mang maningla, kha ordinances zanglaga, Varivarāwui tui chili pheisin sālaga, Jishuna kaso kahai chi tangkhai mang maningla full zangserlaga, hili leida khaleiya manglārin hi reisang khavai vang Lord Supper la zanglaga, talent shichinlaga, ithum akha eina akha meili hurungroklaga, maring ngasaklaga, alungli ot kasā mang maningla, hiwui rarkasang, reikasang hi eina, ayarli ithumli church li ningkhami mikahai pao hākashok apong chila full ithum participate kasā kaji Tangkhul Church Delhi na. Chieina 2007 li, hili khareli church maningla fellowship da leikasā hi, chiwui atam chili proper church chi sāhaora jiakha, hili controversy khalei hao, ithumwui shitkasang phap katā practices bing hi ngatei ngarok sālaga thāda rākhangarum fellowship ngasāhao kada, Lord Supper hiya makhuilāk shini, matailāk eina ithum Baptist bing hi zingkum 10 lāngda. Laga pao hākashok kaji hiya, pao hi hāshoklaga kachikathā Vareshi onngasakra kajipa issue leihao kada, pao hākashok hi ningsanglāk eina masāpaithu kajina. New Testament li kaso kahai katonga hi sāngailala, ithumna semkakhuiya organization structure pa hina limit sāngasakla masākapai. Okathuili longnao kachungkha lei jida. Kha longnao hi ina kharelila thāda kachungshila panhaira. Longnao chi sākakā mibing chiwui need chiva athishurda longnao semkā sāra. Ithumbing hi akha eina kathāda katom ngaroksi. Hei, ithum hi driver akha sāda, driver bingwui mashun hila ithum thāda mina machipatpaimana da ithum longnao semsi da semsi. Ithum shanaobingli society na yangtāda leisai, ithumla ithumwui presence chi theila shanao long semsi da shanao long semsi. Hai, katamnaobing welfare li khipāna rāyangsangmira, katamnao akha sāda katamnaobing hina katamnaobingli promote sāki kajina chiwui vang eina katamnaowui organization chi sālaga, ringkashi kathai kacham shim makhaleibingna, ya, ithumla se, shimnao akhava thāda, aman saklāk machilala, government wui khangachonla zang, ithum akha einala ngachonlaga thāda, housing society akha semsina da zang sem. Semda khalei katonga hi, semda khaleibingwui darkar chiwui athishurda semsāra kajina. Kha aja Tangkhul Church Delhi hiya, hili pamda khalei mibingwui interest wui vang eina kasem maningmana. Hi kathāda semra, khiwui vang semra kaji hi, Hili board bingna decide masāpaisila. Council na decide masāpaimana, kachangkhat nashi church chi Jishu Khristawui church na jiakha, New Testament wui church na jiakha, naramli leida khalei pastor, deacon wui kaphaning eina church chi kathāda run sāra khala kajipa chiya. Thangthangwui kashok kachang chi kathāda ithumna ot ngarut chi mangāvāra kajipa chiya khayeng ngarumrala. Kha hiwui kharin, hiwui atazan katonga hiya haokaphokwui purpose pa hiya Jishu Khristana haophokmi kahaina. Thāda Varivarana Tangkhul Church Delhi hila thāda, hithāda 2007 li rāhaophok khami tharan, ya, rida hili leikasā ishi shimkhur marāranglaga leikasā ngasotnaobing, Varivarali leikashibing, Varivarawui mangāli thāda mapung phālāk eina ningtonglāk eina otram ngathāki kajibing, Varivarali kachangkhat masotmi kajida, mikli chara tālaga ningkashimi kajida. Nehemiahna Jerusalemli unglaga, ara Varivarawui ngarānkhamiwui lungli mibingnala mayāsālaga, athumna semphok kahai tharan chang, yangkashibing leihaoda. Matailāk eina Samaritan naobing, laga akhava officers matailāk eina hili Sanballat eina Tobiah, khangatei kachungkha zangda lei. Kha kathānna khani hi haokaphokwui eina Nehemiah 13 chapter kakakupli aniwui aming zangda lei. Manushi phokni. Ya. Jerusalemwui phākui semra sila. Awungali nganuraki sila. Laga athumwui kachipatwui maong chi Tobiahna khayangla, he, athumwui phākui hiya athumna semkahailaga ramfuna rākānni chiya chithāluira da chipat nganao jida. Kha chithālala Nehemiahna, ithumwui Varivarana sāki kajina, hili nawui sharuk, naniwui sharuk khikha mazangmana da shuksuk sāvāthui kahai tharan, manushi kasāwui vang eina ara wuklungli kakhā malung khavāt chi zanglaga threaten sāphok leihaoda. Threaten sālaga rai sāra, pāng kāra, ashee tāngasakra kajipa chi, raikhai singlaga raora kaji hi Nehemiah hi chang seihā sāmang maning. Courageous sālāk sila. Ana Varivarawui mangāli seihā sālaga Varivarana khamong somi kahai ot hi sāhaora kaji tharan, malung makathir pamluimana. Ana sāki kajili a courage leilāk eina sāvā kazang jida. Kala aramnaobing chili ana courage sangmilaga, khi tui hāngkhala jiakha, "Don't be afraid of them. Remember the Lord, who is great and awesome, and fight for your brothers, your son and your daughters, and your homes." Nawui shimkhurwui vang, naowui vang, naongalāwui vang, nawui vang ngararmi kaji Varivarana. Mangashilu jida. Awui courage chi kali akhui do? Varivarawui eina kharāna se. Varivarali seihā eina ngasunda khalei, Varivarawui tui chi pālaga, Varivarawui ningyāng makhaung chi kali leikhala chi athei kajila. Moseswui khararchan hānglaga ningkhamiwui tui hāngrāda khalei theikazakzak kajina. Deuteronomy wui lairik achonthang lei ithumna pāngarumhaira theichang. 28 chi pāyangra. 30 chi pāyangra. Sokhami kali lei, khonkashi kali lei, mirin kali lei kajipa chiya ava thei kajida. Ithumwui manglā hiwui kachangkhat permanent sākhavai, ngayinkhavai hiya Varivarana se. Chapta pharā katānao, chapchaplaga rarkasangnao, permanent sālāk eina machapluiki kaji, ngayinkakhui chi Varivara lāka. Okathui lamhāngli zatda leilakhala, katang makhavai ramli vākahai tharanla, ithumwui ngayinkhuikhavai khipā lei do da ana kahāngpava Varivarali. Chieina Sanballatli, Tobiahli ava kachangkhat khangachee marāpaimana. Kha Varivarali ngachonmira da seihā sāhailala, athumna sāran chi masāluila, kathillaga mapammana. Kha khi, cho, wuishong raikhai sing, yāshong check singlu kaji tākam eina, mi ngayardali guard sāngasak, mi ngayardali ot sāngasaklaga, khangachee maleila, shuksuk athumna sākhavāwui alungli, ya, mathang mathang kaoda. Courage leilāk kahaiya Nehemiah hi, Varivarana ali haklāk eina gift mikahai akha chi, ava mathālāk eina delegate sā. Ezrali gift khami chi akha, Nehemiahli leader akha sāda gift khami chi. Athang ishi General Secretary na report chi mathang mathang hāngtāda khalei, laa kasā eina, Ithumbing chili athang kala video china azak chitheida serda khaleibing chi yangra. Mi hiyākhana, athang Doctor Akhuina kahāng thākha ishi mi 250 to 300 hi active sālāk eina participate sālaga position role avāva khuilaga committee akhali athang chitheikahaibing chi kathān eina assistant na. Khangatei committee wui azak chi machitheirang shila. Hithāda mi kachungkhana ot sālaga Nehemiah wui atamli preinaola zang, naoshinaola zang, shimkhur avāva, ashiwui phako kasā chi, shimkhur avāvali in charge mi, sang avāvali in charge milaga, hina hi tangda, ashiwui shim ngalem hili ashina nganing, nganing, nganingda, ngayartāmi sālaga, khipākha nganaishok kahai maleila, mi katongana ot sāi shidi. Kha hiwui alung chili, ot kasāwui alung chili chang, mei, mi kaikhava kateokha ningsui katā, pera sākhangai mila zangpapam china. Ya, ot hiya ritnaiva, ithumwui pāng hi makhāngrarla, laga mibingna oppose sāda khalei hi da. Achonthang Ezrawui lairikli, Haggai along, Zechariah along, marārangkha zingkum 16, miwui opposition chiwui vang eina, ya, ana lei hithāda hāngda lei, hithāda hāngda leiakha, thaosida pamthui kahai thāda, Nehemiah wui atamli chi mashokngasak shidi. Hikathā mibing hili Nehemiah na nganingkālaga, athumlila malung kaping chi sangmilaga, hili mathālāk kahai akha athumbingwui tui hili ana kahāngpava hili, athumwui phaklang chi half height kasunghaowa chi. For the people work with all their heart. Athumwui ningyāng tongda ot sālāka shidi. Tangkhul Church Delhi hi visitors wui church maning kachidi. Visitors bingna semkakā maningmana. Thangkha thāda, window shopping thāda, as hilila church lei, hilila church lei, da Tangkhul church wui laa kasā kathā do, ashiwui kasā khavā kathā do, da rākhayangbingwui church maningmati. Hiwui alung hili, chikathā mi katongla welcome sālaga, athum katongnala benefit samphang sālala, kachangkhat church na ngarumkhung eina pheikārda khalei pa chiya, hili wholeheartedly, seihā kasā eina, lan eina, yāng talent eina, kachikat mi leida leiwa. Ha chu Varivarana refine sālala refine sā kachakchaklaga, hiwui board member bing, council member bing, tangwui care group wui leaders bing, choir bing, department wui leaders bing, ngatei ngateidali, kachichāwui talent chi singngasaklaga, ningsanglāk eina otram khangatha chitharan, aja ithumna theida khalei Tangkhul church hi atang eina kathei samkaphang. Individual avāvawui contribution chi count sālāka shini. Ithumna okathui apamli peida ningshi maphongshokrarmara. Aming peida mahāngrarmara. Kha church hi Jishu Khristawui sāhaoda, Varivarawui sāhaoda, sāmanmiki kachi ana. Varivarawui pāngna ili ishi shimkhurli parmihaoda, chiwui vang eina ningtongda otram ngatha kajina kajibing chi sokhami mirinlāka. Pastor na machuthaoda, Doctor Akhuina machuthaoda, Ojā Ritingna machuthaoda, Ojā Varingamna theimihaoda kajiwui vang, ot kasā, mei mikumo akha sāda ithum recognize sālaga appreciate sākhangarok chi Vareshiwui principle lāka. Kha ithumwui khamathai pa chi maningmahaida. Ithumwui church ya, Jishu Khristana, Varivarawuina. Aja sāda khalei atamli pangshapla ana mi, yāngla lanla ana mi. Aja sāda khaleiwui sāmanla ana miluiki kajina. Kha sāda khalei hili half-hearted eina arek sālaga kazat kaji pa hiya maningsangmati. Church hi sāmamānlaga, I mean, ithumna church hi sālaga kazat tākam eina, athumna veikhur chi sāmamānlaga, ana khi hāngkhala jiakha, cho, talu kasinga khaleilu. Ithumli mathālin coordination leilaga, kathuk kaphako kathāli rāzangkapai apam hili chang. Talu kakhong pa china talu kakhong chitharan, ithum katong chi rip sāda yongrāra kho. Church li leida khalei department bing hi ngahānkhangarok maningmati. Kachichāwui apamli khanganing chili, kaikhana ngachankhamei, kaikhana pangkhamei, kaikhana kateo kathākkhamei leisālapai. Ashi department lei, ishi department na mataimeida. Marakhali ithumwui local churches ina aming mapankhe, kha kaikhali chang. Department eina department ngahānlaga, as ashi department na shānglāka da, church li nangda ashi department na ngachonda ngateihāngkahai autonomy department akha khalei thāda. Mission chihola ngateida chihothuihao, ot sāla ngateida chi zatthuikahai. Laga chiwui department chili head kasābing hina pastor li parallel sālaga, deacon bingli parallel sālaga tui matuithui kahai. Chi maningmahaida, machithāki jihaida. Church hi atang akhana. Chiwui vang eina, hiwui alung hili, Tulu kakhong chitharan, mi katongana rākhangachon chitharan, Tangkhul Church Delhi wui otram khangathui khavā tharan, atam atamwui kasak khalak chitharan, atong kherumlaga, oh, thākha, hi shong hi kateokha, hithāda fund hi divert sāsine, hithāda zangchonsine, hithāda zangkhangsine, hili ithum physically vāngachonsine kajipa. Church as a whole zatkhangarum kajipa chi important sālāk kajina. Kha hiwui alung hili, ayarwui eina hithāda attack sāda leilaga, ot kasāli sāshi khangasak akha chiya, Nehemiah hina chang machut kakhui akha chi, mibingna complain sāhaoda, ya, chotnāhaira ithumva. Phākho hila sāmamān, awungawui tax la mi, laga chiwui tungli iramwui kashāngnaobing hina ithumli upai maleimada, zākhavai malei china, iwui lui chila ngaham ngasak. Laga ara kasak kazā maleithuda, iwui naongalāwui inaomayarala athumna khuiserhaira. Laga athumna ili ngachonda khalei kachi, kachangkhatwui ngachonkar kahai maningla, kha atar chi kachungchung usury. Chieina hiwui kashok kazang hi Nehemiahna yanglaga, mamashungmana. Exodus 22 li yangni kaja, Leviticus 25 li yangni kaja, Deuteronomy 23 li, 24 li yangni kaja, Nehemiahna hi mamashungmana. Israelnaobing, raopamwui eina Varivarana nathum khuiungkhami maningla, a khalattana kahāngpava, ithum eina tangda nathumwui chinaongarā raopamli kapambing chili khalan ngachonlaga, aja nathumna nawui ngalemli pamda khalei ringkashibing chiwui ringkashi chili advantage khuilaga, awui lui ya khangpai khuira chi khi chāmkhala sai. Atar hiya marun kharar atar chi ngarumsanglaga saknāhaoda makhuimada masākapai situation chili, awui luikhong chi ngapai kakhui, awui nao chi rao sākhangasak chiya, hi mamashungmana. Jihudinaobingwui vang hi mamashung. Jihudinaobingwui alungli Varivarana khami awui system li zat kathai maleiranmada. Jubilee atamli, leiman kokmilu, haophok luishitlu, katonga hi ningkhān kahai mi thāda, Varivarawui shimkhur sāda okthuirumlu kaji hi, ya, aja okathuiwui kashāngabing, kakharamwui ning eina i kathāda shāngsikhala da chukkhamaja hi chang. India wui kashānga percentage kateonao hina chungkhamei 80% hili chungmeida lan kachip kachida. Mathālāk eina ngayar kazā, ngayar khamang okthui khangarum chi ningli maleimana. Kha Nehemiahva, hiwui kashāngbing hili ana hi kathei tharan, very courageously, athang awui azak akha chi khangachee maleimana. Nehemiah hi awui otpam chi ana langsokhavai maningla kha ramwui kashāngbingna yangkālaga khayāshikapai otpam, otpamlāka a. Kachihui maleilākla itaongarā nathumwui mamashungmana da hānglāka chi. Laga kahāngmang maningla, ana hili kahāngpava, i zingkum 12 governor akhawui kasak kazā, hi governor wuina da thokhavai mang maningla, awui status akhawui lungli mida khalei kasak kazā, luxurious sālāk kahai, thāda extravagant sāda khaleiya kasak kazā chieina i makhuimada ana kahāngpava. Laga thang kachida mi 500, mukvā avavu, laga yao chi tharālang thang kachida harsāla zanglaga, awui shim chili mi kachungkha khamibingla, kala officers bingla phāzai chi, chi awui khao eina kashok. Ana chili governor sāda khaung tharan ramnaobingna ali tax miranna chimo. Kha ana kahāngpava, chiwui tax i makhuimana, maramva chi burden na athumwui vang. Nathumla makhuilu. Chānjam eina sāchithei kachida. Aja ithumwui ramli phaningunglaga, ya, ngayāng kahai ram, khu, ringshi kahai shongfa makapaiya, light makhaleiya, tara makhaleiya, 21st century, aruila gari machatkapai apam. Nehemiah longwui ning phanin hi, Varivarali kathei akha sāda, ithumwui officers bing, akhavabing, kathān sāda khaleibing, ngayarmida mungda khaleibingwui ningpamlila zangngasakngaina kazang chang. Nali ngayarmilu da sangkhami hi, lairik kathembingla ngayar theilāk majithura ara. Angkala thāda nguiserhaina. Ukhrulwui sharuk hi kho jiakha ana zang ngayar tharan, thāda nayongna, Lamina khangayar thāda chang. Ang kamakhot theikasang chila. Kamakhot theikasang chila chi maningmana. Awui moral wui phako maleimana. Awui spiritual wui phako maleimana. Arui atam hiliya, ithumwui ngayi khangayarli zangngai pangshap singngai kachungkha hi, cho, ina hi sāmira, ina hi sāmira, ina hi sāmira da haophok jida. Nehemiah long chi mathāmada. Varivarawui pāng china parmihaoda. Amangla maningmana. Kha mibing chili convince sā hi. Ithum sākasāna. Ina district hili yanglaga, ina constituency hili yanglaga, ina hili state hiwui in charge hi phunglaga, kathāda mathālāk eina ngayarmisi khala kajipa chi ithum ning malei, kha kakharamwui ningli khangapon mang, tongkhui khavai kaphā mang, thei hina kachithei pava. Ithumna kachungkha seminar sālala, yang, shongfa mathā khavai, thar khavai, aja Manipurwui government hi yangra. Politics mangareolāk kaji minala thāda yanglu thāda. Kha ina Manipur chi khaleoda India katongli yanglu. Khikhala sai hi. Hi khikhala sāna. Kha kachangkhat politician bingna mi kampeo jida hi. Khanā ngakhok kajina. Experience leihaira kachibing eina tangda mayākahaina, khangatāna jikahaina, honda hili ngahānthuikahaina, riak ngaroklaga. Thāda ngakhik khangpheisāwui vang lāka, pangshapwui vang lāka, kakazāna thihaora kaji vang makhanang. Aja virus khalei atam hili, central government na kha chihongda khalei, state na chiholaga, chi kakazāna vang ngayarmiki kaji eina tangda ngayarda khaleibing hina li zāpamlui kajina hi. Achonthang Doctor Loho, NPF wui kathara MP pa hi lockdown masāranglaga, akha shida airport li food court ithum pamngarumla khararchan sāngarok jida. Hada thuklāk eina khararchan sāla ara Vareshiwui ning zanglākda lei arui hi. Last ithum mirin hi Vareshi akha sāda Bible tuina hithāda ala hānglākda lei da. Theina ali khararchan sāla hānga jina. Ya. Matheimana iwui ningli ningyāng unglāk kahai politician akhali. Matailāk eina America wui Senate kasāng kasā, state awui governor term khani kasā akhali. Ina ngahānkālaga ana ngahānkā tui chi chang. Doctor Tuisemna, ashiwui college vang eina ili a samphanglu da Jehovah da ina calendar khuilaga a samphang. Ya, awui maramli, khareli ali masamphangranglakha, ina Daily Bread li, devotion wui lairikli, awui aming hi panlaga politician akhawui humble kasā kaji hi. Ana Senate li pam mamanlaga, ali party khaninina khayā kashiwui maram hi pākhuihaira sāda Vareshi akhana. Ali a samphanglui kajina chang, awui attitude, minute 15, minute 45 mili. Ina ali question akha sā kajina. Ina Doctor Loholi ngahānga jina hi. Vareshi akhana, kashunglāk kahai Vareshi akhana, kachangkhat politician sāpaila? Politician akhana, kashunglāk eina Vareshi sāpaila da ina khangahān tharan, Mark Hatfield na khi ngahānkā do? Kasu kachunglaga, yes, it is possible, but it's very hard. Between a rock and a hard place da ana lairik kapi. Awui lairik self china khuilaga, na hi pāyanglu, ina kakapina. Songyamna aruihon pāda lei. As mathāda lei da hāngda lei ana hāngda. Ina chi hāngkhaleoda Doctor Lohona tot tot awui mobile chi khuishokli chang. Ala search sāda lei da. Awui apreiva John Thapinaona alila marak marakli check sālaga warn sāiska, hey, leida khaleiya politician bing thāda zathaipaishina da. Da anala hānga, iya, marakhali makānkhana, hibingwui group wui party kathā khamang kazā chili i kashap eina avoid sāda lei da Doctor Lohona kahāng chi. Vareshiwui politician akha sāda ringphālāka. Kha chi table li pamlaga khararchan akhana. Thangthang mirinli ana kathāda ringli kaji iya matheivārarmana, kha i shitsanga. Ringkhavai hotnalākra da. Hithāda Varivarali kathei mi akhana Varivarawui tui chi phaptākazaklaga, Varivarawui mibingwui thotchan hi theilaga, chiwui athishurda Varivarawui ningyāngkhaung chi khi leikhala kaji theilaga, yarui otram ngathani kaja. Ya, ithumwui mibing hiya shim sākhuilaga khamathānwui chara katā chi ringphā chiya experience haira di. Gari kathar malokhuirana kachi miwui pheisā eina lokhuilaga katongwui ringkaphā chiya experience haira di. Kha ringshida thaizamda khalei mi akhali, nana kachangkhat wuklung eina concern leilāk eina vāngachonmilaga, kazāt kharaili, lairik tamkakhuili, zākhavai thokhavai samkaphang tharan ringkashipa china, nali yangkālaga, Varivarali yangkālaga, ningkashi khamiwui, chara katāwui khangayam, ningyāngkhaung chi ithumwui leaders kachungkhana feel masāmana. Kakahaola maleimana. Hikathāwui apongli Vareshi akha sāda experience sākahai nava iva ngatei ngateihaoda. Chieina ana kashir chieina athum katongala hanmira da, hanmiser. Phaklang chi, phako chi, veikhur chi sākā mamānlaga, Varivarali ana poi, iwui apāng ngatar ngasaklu Varivara. Iwui apāng ngatar ngasaklu. Hili zat mamānlaga pastor akha sāda, ya Varivara, iwui apāng ngatar ngasaklu, machimda masāpaimana. General Secretary akha, Varivara, ili thangkhamei milu, iwui apāng ngatar ngasakmilu, board chairman sāda mahāngmada masāpaimana. Nganingda khalei katong kachao pamli nganinglaga, church chi semkakāwui lungli, Varivarawui ngachon khami chi polaga pāng ngatar khangasak, khamashung chiwui lung chili nganingkālaga, church li mangayāngkhavai vang otram khangatha. Ili leikashi ngasotnao akhana thangkha, church hi Chongzai zatlaga atam akhali teokha tarākha khanuk atamli ili restaurant li ngayurvālaga ini seihā sālaga khararchan sālaga ngasotnao hina hānga, Pastor, i phālāka, i phālāka. Kha i sāshihai kachang, sangkhu thā chiko da ili hāng. Na chang, nalila rāphenpaishina. Nalila rāsāchipaishina. Chieina na hithāda hānglu. Na hithāda chatlu kaji chi, i pastor li pressure chi rāmihaoda. Ali yanglaga phasāwui shong eina, apong kachung eina awui khamatai lei, awui kathem lei. Kha ili ana hāngda khalei pava, i phālāka, ina phāda leikha, i sāshikha sangkhu thāka. Chieina mashitkasang masālu kajina va. Kha ina chungmachulaga chi Varivarawui eina kharā maningmada. Nehemiahli Sanballat eina Tobiah longna sāda khalei hi matakhak kahai kachang chi. Physical threat kasā mang maningla, ara masāpaithumada, prophet lila hire sā kajina hi. Jihudinaobing, laga yamngathumsa church li zanglu tharan, ana kahāng pava, I realized that God had not sent him, but that he had prophesied against me, because Tobiah and Sanballat had hired him. Marakhali ithumwui church hi Varivarana sākāhaoki tharan, ning ngasersa. Kachangkhat Jishu Khristawui church sākakāli zangda khalei ithumbing okathuili leihaokida okathui pressure hi laa kazang kajiko. Hi khamathāna, khamashungna kaji mahāngrarluila michangchang thuikahai, ashiya kapang ashina, ashiya kashāng ashina, awui kahāng manganākha, aja otshot akha eina ili mahailaga lui ngapai thuihaipaishina, ishi tui matuishihaipaishina da. Church li politics ngareo thuikahai. Masāmikhang ishi, restore masāmikhang restore chang sāphapha. Restore sāmikhang ishili thingphapha. Chānjamwui tuina. Nawui conscience li, iwui conscience li, hi mashunga, mamashungmana chi phaptā kaji. Kaphap katāwui athishurda decision makhuirar kaji. Maram masākhamachit chiwui lungli, Varivarana lumashanmida Tangkhul Church Delhi hi ana filter sāmilāka. Ana refine sāmilāka. Mikumowui kathem thangkhamei eina sākakā maning kachangkhatmana. Aja ning ngacham tam ngarumkhung eina nganingrumda khalei hi Varivarawui pāng china avavali parmilaga individual avavana direct Varivarali ngashun kachangda leida. Varivarali ningshina ko. Athumna sākup kahai tharan, ara yangkashibing chi, hili hāngda khalei pava, Our enemies lost their self-confidence because they realized that this work had been done with the help of our Lord. Nashi church li hapkakhanok lei thāda. Hili ishi local church li hapkakhanok leilāk kho. External forces la lei, internal forces la lei. Kha hiwui alung hili Varivarana lumashanmida, mathang mathang zingkum 13 kakashung atam hiliya, ya, Varivarana ngayurmida lei, pastor kajipa chi shāshā chi lei kho. Varivarawui kaphaning lungli Delhi Tangkhul Church hi leilāk kajina da kahāng hi kashāshāda lei kho. Varivarali ningshilāka, chithāranu. Varivarawui kaphaning mazangla Doctor Khavangkhuiwui ning eina khaleina china kaja. Ojā Redingwui kaphaning eina lei kajina china chiya, Mathānmiwui kaphaning leina china chiya. Ya, malung ringlāk kahaiya church ngasāhaora kho. Kha hili hāngda khaleipava, chithāda ngakhunda khavai, yangshi khavai khaleibing chi, ya, church hi Varivarana sākālamo. Mei pastor sāhaoda marakhali mibingna, ya, ojāna chili kapam chi chālāka. Mei chālāka se, Varivarana chāda kahai kahaina. Kha iwui vang mang eina church hi khalei maninglākmana. Iwui vang eina hithāda kazat maningmana kaji eina hāngda khaleipava. Ila zatda khalei lungli akhana Varivarana lumashanmida shichinmida. Kha ili langkhamei, i kathā kachungkha leida leifui kajina. Ithumwui local churches bing, Varivarana hokhuilaga, hithāda Varivarali machut kachakchaklaga, ini khanili yangkharā tharan, inili khangachee maningla, hei, church li masānganao phaphapaimana. Hiwui akhava hi Varivara lāka, Varivarawui protection leilei, Varivarawui blessing leidalei kajipa chiya. I machut ngasakngaina kho, kala chi pastor wui seihā kasā, deacon wui seihā kasā, kathānbing katongwui seihā kasā ngasāsāna. Church kānshoklaga society yur kasembinglila, nawui khamathā kachungkha leilākdalei, lungguili nawui aming kapisangdalei, nawui memory li sports ngareodalei, apong kachungkha eina. Kha nali matang ngasakalu sai. Varivarawui pāng eina permida khalei kathānna akhava sāda, yur semkakā hili Varivarali chuilāk eina kahai chi darkar sā kajite. Athumbing hi Varivarawui mangāli chang. Ara achonthang ungkahai Ezra hili hokhuilaga, ali khami gift chi shichin ngasak. Ezrali hokhuilaga, ainwui lairik chi khuirālu, Bible chi khuirālu jina. Ali chuikhamei apam akhali nganing ngasaklaga, Bible chi pākaja, chapsar yaowi shimo. Kasā maningmana. Hours together. Ithumwui worship arui pung akha teolang kasāng kahaina. Kha khikha masāla, Bible mang pālaga lampung midday vāshungda Bible pāsa. Chieina athum katonga chaphaowa. Chieina chithang zimiksho chili, Nehemiah long, Ezra longna athumbingli, Levite bingli shichinlaga machapalu. Aja kakhanang zimiksho maningmana. Aja ringkaphā zimikshona. Nana phaningkhuilaga, Varivarawui mangāli, nawui mikli chara tāda khalei chi, ningkhangateiwui chara ngasā ngasakakha, ringkaphā zimikshona. Laga hili hāngda khaleipava, "Do not grieve, for the joy of the Lord is our strength." Nawui mirinwui pangshap, yurwui mirin pangshap, nashi shimkhurwui pangshap chiya, Varivarawui khamathānna jite. Iwui khangachān hi Varivarawui khamathān makhalei apam ngasāthuihaowa te. Varivarana ningyāng makhaung hi ithumwui khangachān sāthuihaowa. Chiwui vang eina athumbingli honda khalei naobingna malokhararbing chili chungda lokhuilaga khangayarmilu, laga ungphāzālu da ungphāzāhaowa jite. Laga ara Bible hi pāmamān, pāmamānlaga athumbingna Moseswui command sākahai akha chi phaningshokhaowa jite. Tabernacle wui phanit hi, hiwui feast hi, Israelnaobingna lamhāngli zatlaga shim ngarumkhung eina permanent sāda Canaanli masāranglaga lamhāng chili kachon shim eina booth semlaga thingnāli kapam apam chi, zimiksho shini thang athumli chi mayon ngasakla kaphungli thingphang chi akha tatkhuilaga, ithumna aruihon conference sākha thing eina camp ngasā thāda booth wui camp sālaga chili 7 days phanit chi pamvā ngasaka. Laga aching chili kahāngpava, day after day, from the first day to the last, Ezra read from the book of the law of God. Phanit hiwui khamataiya chi khikhala jiakha Varivarawui tui. Ithumwui Christmas kathā hi Kaikhachiva Christmas eina New Year vāshungda thāda mayonlāk kajina. Kur yaosailaga, kwathei ngalonlaga, kharar ngakhunlaga, football kathaklaga, marsonglaga. Chila lumkhalao ringkaphā akhana se. Kha ithumwui Vareshili Jishu Khristana ngatangkhamiwui phanit, chili relate kasā phanit kachungkha hi Varivarāwui tui mashāmana. Chiwui vang eina Varivarāwui tui chi mashāthuda Varivarāwui tui china ithumli impact malei kajina. Kha athumva Varivarāwui tui chi shāi. Laga chieina chapter 9 chili kakashung tharan, Nehemiahwui seihā kasā hi, Danielwui chapter 9 thai, Ezrawui chapter 9 thai. Hili Nehemiahna athang ina mention sākahai thāda, hiwui seihā kasā kaji hi Bible katonga chi ungshung vāshungda seihā eina thāda sāvālāka. Ithumwui mirin hili Varivarāna ali seihā kasā eina Varivarāwui tui chi zatlungngasakngai. Laga Varivarāwui tui eina seihā kasā chi zat tharan kachangkhat revival wui achak chi chili ning khangateili rāshok kajina. Ning ngateilaga, ning khangatei china decision khui chila, commitment mi chila. Athumbing hi, hiwui thili chang. Athumbing hi Bible chi pālaga, ning ngateikahai thili, commitment khami chi, signature, seal sāngaso, signature mingarok sāsi, chi ithumna hili pātākahai. And those who seal it right, chilaga chapter 10 chi. Mi pastor mangna sākhami maningmana. Committee chithang GBM li rākazangbing mangna thāda decision kakhui maningmana. Kha mi avavu chili sign sāda khaleibing commitment khuilaga, khi commitment khuido, Bible pālaga, chaplaga, ning ngateida khamathuk kharāwui commitment, decision chiya. Ithumwui naongarābing hi, Varivarāli makatheibingli mafavāngasakmara. Varivarāli makathei naongarābingli ithumwui naowui apreiva sāda khuiunglaga, manat kharomlaga, khamakhaowa, ning hi mazangngasakmara kaji chi akha. Varivarāwui ngasām kakhui zimiksho, Sabbath zimiksho hi, tharda haira zimiksho tharuk thang ot sālaga, kashini thang hi, semkhami Akhava chili honor sāra. Awui phāwui khami, thongasak khami chili chihānra kajipa chi kakhaniya. Kakathumali, Varivarāwui shim hi mamasaingasakmara, hiwui Levites bingli, temple responsible khaleibing hili, ithumna tithe phungrāra, ithum responsibility chi shimkhurna khuira. Avavu athumbing hina, hi sign sāserlaga matailāk eina kathum hili, sign sāngarumkahaina. Laga Jerusalem chili, awui kathānbing chili latluida Nehemiahna hokhuilaga, chiwui kathānbing chilila chang, chiwui phap katā chi ngayarmiser kaji. Chithākahaiwui thili, ithumna 12 li kakashung tharan, athumna Jerusalemwui temple chi dedicate sāi jiko. Kupsanghaosa. Temple chi dedicate kasā atamli, mibingna celebrate kasā chi choir matailāk eina Davidwui atamli, Davidna haophokmikahai choir wui ara chieina, choir kahak kakhane hi semkahai shimtung, wall chili, phako chili, choir bingna marching sāla zatkapaina. Direction khanina zatlaga athum chi ungashunna jida. Laga chili ungachiplaga, athumna instrument la singlaga, Varivarāli worship kasā atam chili, achonthang Ezrawui lairikli athumna makānkhami phanit mayonlaga, Varivarāli phanit ungla ningkashi khami tharan, Varivarāna awui ringkaphā chi khami thāda, aja hiwui zimiksholi hithāda hāngluida leida. And on that day, they offered great sacrifice, rejoicing because God had given them great joy. Varivarāna ringkaphā mamila khipāna ringphāshap khala? Hoksā malimang shailaga ringphā. Cham khamang kaphā, kapā khamanglaga ringphā, sari kathar sanglaga ringphā, gari kathar tonglaga ringphā, shim sākhuilaga ringphā, porikha pass sālaga ringphā, hāngsālu. Kha kachangkhatwui permanent kasā kakhalat khalei kathuka wuklung eina, uru thāda kashok ringkaphā chi kali khala jiakha, Varivarāna khamida chi katharan samphang. Varivarāwui mangāli athumna commitment leilaga sāki sākailaga, chi ningkashimida celebrate sālaga, celebrate kasā chi in form of worship, Varivarāli khokharum chitharan, Varivarāna athumli khayui khami mang maningla, ringkaphā chila ngarumsangmi jida. Aja ithum kakhanang kachot ram hili pamlala, Varivarāli nganailāk eina church wui lungli, Varivarā chili khamatai sāla focus kasā mi kachungkha hi makhamarao rao eina ringkaphā shokda lei kho, ningkashi shokda lei kho. Varivarāna khamilāka, mikumo eina kharā maningda. Laga the sound of rejoicing in Jerusalem could be heard far away. Jerusalemwui music chi da mahāngmana. Jerusalemwui noises chi da mahāngmana. Kha khi, the sound of rejoicing. Nali ili, Varivarāwui kahāng nganālaga awui otram khangatha group akha sālaga, ithumwui khamathān, ithumwui ringkaphā kachangkhat hi khongnainaobingna, khangatei church khangateina yangrālaga matheido. Oh, haklāk sā, ringphālāk sā, kha vānganai kha alungli nganang ngaroklaga, makei ngaroklaga, khuntā ngaroklaga, michang kakhomwui akhon mang. Kha ya tāda mina hāngphāphā, nganāphāphā, matheina kha nganāda, nganaida vākaja, yo, hithāda sāphalungramo, hilāka kajipa chi masamphang. Yaronna akhana, South wui city akhana sanglaga ishi church li sang. Ya, ojā, i church li masangranglaga, as, nashiwui khararchan chiya manganāpaimana ya. Kha ina rākālaga rāzanglaga rānganā, rānganā, amik eina rātheikha, ya, Varivarāli ningshingainai jide. Mina kachungkha nawui church li mashatlapai. Or chi maningakha ithumna kachungkha thāda khamor eina phorkhuilapai chi maningla, kachangkhat ithumwui kharing kharakwui khamathān ringkaphā kaji hi mibingna mamachutda leikhala kajipa hi khamataiya akhalāk kaji haide. Chieina 13 chapter kupkasang kakā atam chili chang, Nehemiah hi zingkum 12 pamlaga Susali, Persiali ungthuili kahai. Laga ana hankharā tharan, as, church wui yangkashi khani hi, Sanballat eina Tobiah hi. Tobiah hina hiwui priest akhali ngashikkhuilaga Jerusalemwui temple ot haikahai chi khuishokla mashālāk kahai room akhali ringphālāk eina leiyālāk eina pamla leisai jide. Nehemiah hanunglaga khi cham khi ram khala, Elishaheb chi, Eliashib chi, priest pa hi. Ana hili in charge phunglaga Tobiahli room hi milaga leikasā eina ana unglaga ungkasam shokhai. Sanballatwui arivana, hiwui priest hiwui, I mean, naongalāva, Sanballatwui naoli priest wui arivana khuilaga, ashi hi in-laws wui relationship chi leikasā chila athumna kathei samphang chila. Nehemiahwui malung khavāt chi chang. Hiliya ana unglaga hiwui khangachei khuikharā atamliya apāng kālāk haowa shimo. Akui mao, kuisam maoshokmi chiko. Morala maoshokmi chi awui malung khavāt chi. Khangachei khuikharā chi. Achon thangcham Ezrawui atamwui eina awui kharā atamli suitāluihai. Temple sākhuilaga Ezrawui atamli suitāluisai. Arui ana kasu kashim unglaga, suitālaga, Levites bing chi kachā shishimli unglaga, lui ungvāthuiser hairasai shimo. Khiwuivang khala tithes mamilui kaji. Varivarāwui shim chi masaida leisāhaoda. Nehemiahna, "Why is the house of God neglected?" And Judah brought the tithes of grain, new wine, and oil into the storerooms. Aja ithum khangatei khangatei Varivarāwui church hi sākahaiwui lungli athang Doctor Achingnala, Doctor Akhuinala mention sāhaira ko. Church wui lanshinli Varivarāna somi changkhat ko. Somi phāphā chi maningmana, katitlaga, kaharlaga, leiman kachang thāda, nashi mamirang ko, mamirang ko, ishi mapolākma ko. Aja lockdown atamli eina tangda, ithumwui expectation li mataimeikhada Varivarāna sokhami hi, Bible pāda lei, seihā sāda lei chiwui azak akhana. Nawui shimkhurna, iwui shimkhurna, church wui otram khangatha hili, ara ngachang zathaira, marapka hamkakhano chungnaira. Ara ringshihaira, Varivarāli mamiluimara kajiwui ning chi phaningda leiakha, mi katonga chotda khaleina da, okathui shongli ngalā hithāda khaleina da, phaning phokthuihairakha, ini khani Varivarāwui tuili makhangashun, Varivarāli seihā makasā, Varivarāwui wuklungli khi lei, Varivarāna khi sāshap kathāda somishap khala chi malaikahaiwui stage li vākahaiwui azak akha ngasākahai de. Chiwui vang eina tithes chi chihorālu da kahāng maningmana, ina kahāngpava. Chihoda khalei, nana tongda khalei chi, ina tongda khalei chi. Ila iwui shimkhurla aja khanang rumserlei ithum thuikahai hapta hi, ishi shimkhurwui vang thāda pung pālāk kahai stage, Preaching hi sāmamānlaga, Varivarā seihā sāmamānlaga, decision makhui kathei stage akha rā. Kha Varivarāna lumashanmilaga, thāda ning chi shaikhavai apam akhali a nganingkahai. Maram maleilākla thing 60, 70 i, iwui khao eina thāda makhangayi chi mahāngpaimara kha responsibility leihaoda heisang pamda khalei. Decision hi kathāda khuisi khala chi, pailāk eina makhuipai. Kha ina hāngda khalei pava, hiwui khangashei kachot, hi rākhamashik hiya, shimkhur akhamang maning, ithum katongna. Kha Varivarāwui mangāli, Varivarāna khakshui ngasaklaga awui mangāli nganing ngasakakha, awui otram khangatha chiya ningtongna ngathāvāra kaji hi, i kala iwui shimkhurla aja ajawui commitment li nganingda lei. Thangthangwui zākhavai Varivarāna mida khalei, ina samphangran samphangda khalei hina, Varivarāli ningshilaga ana sokhamina kaji hi acknowledge sāra kajili ninglan kahai maleirang kho. Kahaona ye, Tangkhul Church Delhi, Varivarāna hikathā kachot atam hili, khangatei katongla chotrumda khalei hili, nawui church kathāda nganing, nawui church kathāda akonglui, nawui church kathāda pisang. Iniwui church sang pamsanghaosala, pisanghaosala. Varivarāwui tui chili ungluisa, seihā sāluisa, courageous sāsa, Varivarāwui sokhami chi phaningkhuilaga, aruila ningtongda ithum Varivarāli otram ngathāvāsa kajipa hiya, i hāngngaina shiti. Aja hi foundation day na. Kalala, aja hi Jerusalem sākazāwui khararchan chi hāngmahungda khaleina. Hiwui thili, Jerusalem hili athum zingkum 100 kachang aton thangwui eina 100 leilaga, Old Testament wui thotchan tanghao kho. Greece, Greek naobingna rāmungthuihaora kho. Alexander the Great rāhaora kho. Aja hili leida khaleiya, Tangkhul Church Delhi na khorumda khalei Varivarā, worship sāda khalei Varivarā chiya, Jihudiwui thotchan chi hithāda marānbing zatlaga kazat chi vāngasāmkahaili matangma kho. Katāmeikhada Varivarāna marānmi kahaiya, Davidwui Judahwui line eina rāpharāki kaji awunga china, ithumna kahaolaga perfect sāda masākakharar wungram rāsākakhami, Jishu Khristana haophokkhami church li ithum otram ngathāngarumda khalei kho. Ana marāranglakha eina tangda, ningsui katā maleila ithum hi otram ngathāvāsa. Varivarāna ithumli somisaranu. Arui khangachang atam hili, "The Lord is my shepherd" kaji hi church wui thāda kharinla sāngai, ithum awui kharinla sāngai. Varivarāna ithumli ngayurmi, ana thānmi. Ithumwui lamhāng kazat hili, ana ngayurkhamiwui ningkhalum chi ngasotlala lai sāngarumlaga, seihā sālaga kupsangsa. Ina leishiya ili kahoma, awui leikashi mahāngrarmana, krush tunglila thimi, ashila shokmi, leikashi chili ina samphangre. Tangkachida Jishuwui thishura, ana thānmida kala mashima, ngashun ngayā atam kachiva, Jishu ili homkhamiya lāka. Ana mavāla lawan luimisa, tara khamati pamli thanvāmi, kangkhamangda maki mashati thiva, ana homida khikha mavātva, tangkachida Jishuwui thishura, ana thānmida kala mashima, ngashun ngayā atam kachiva, Jishu ili homkhamiya lāka. Ina shongfawui kahai tharanna, ana Vareli seihā sāsa. Varivarā nali ningshilāka. Ithumwui mirin hi nawui eina haophoka. Ringphālāk kahai chiya ithumwui mirin hi nali atangluishitra. Atam akhali Proho, ithumwui atazan akatang chi na maningla, okathui hili ithum hi mazatsai. Kha nawui leikashi chi, nawui naomayara Jishu Khristawui azak chieina ithumli rāhokhuimilaga, rāngatangkhuimilaga, ara Varivarā nawui shimkhur sāda, nali khokharuma shimkhurwui alungli zangkhangasak vang ningshishi haiko. Tangkhul Church Delhi hi nana haophok khamilāka. Hiwui vang seihā kasā mi nana raise sāmi. Hiwui vang khanangda otram khangatha mi nana raise sāmilaga, zingkum hinankhui lungli ithum ning eina mashankharar, mamachut-kharar, maphaningungkharar mi kachungkhala zangngasaklaga, na khalattawui church hi Proho Varā, nana mangayāngasakla, machitāngasakla, maringmei mamānda aja rāshungda semkā khami, masotla khayāla nawuina. Khipākhawui khayā sākhuikhavai institution maningmana. Khipākhawui kashāng phākhuikhavai institution maningmana. Khipākhawui khānwui vang nana haikhami institution maningmana. Kha Proho Varivarā, Jishu Khrista nali khorumda, nawui kahāng nganālaga, nawui wungram sākakhavai vangda, nana semkāmi kahai church na Proho. Nawui lumashan khami leishi khami lungli makathuk khangachan kachungkha nawui naongarābingwui leisai chila, nana kaso kahai chili, nawui Manglā Kathara pangshap milaga, teomeikha otram khangatha samphangda khalei ningshinaiya. Nawui sokhami chi, hi otram khangatha, kathānna kasur katongali tāshungmiserlu. Missionaries bing, ayarli ot sāda khaleibing, alungli ot sāda khaleibing, katongala zangmiserlaga, ning akha sāda rip rip eina sāda, Proholi otram khangatha, Proholi khokharum alungli, nawui ringkaphā khamathān chi wuklungbingli nana chipemmilaga uru thāda longshokda, longthu ngasakmida, khongnainaobingna, khangateibingna khanganā tharan, kashā tharan, ya Varivarā, kachangkhat khamathānwui konglu rongranu. Nawui tui chili rullaga, nali ngasunlaga, kharing ngachat sāngasakta, mathang mathang thuirāda khalei naongarābinglila nawui sokhami chi vāpeimilu. Kum hinankhui lungli